Sa pihakang pandemya, padayon ng pagdugrukang AX, ukod ang aid to individual in crisis situation sa nagakahinanglan nga mga Antikenyo ragya sa probinsya kang Antique. Sara ragya kara, si Nelfa Hantok Panaligan nga taga-barangay Lagdo, si Balong. Si Nelfa, may ginabatyag nga sakit sa goiter, kag bukod sa anang balikawang nga nagpalimit sa anang pagpanaw. Sa bulig kang AX, si Nelfa, nakabakal kang anabulong kag mga kinahanglanon kang andang pamilya. Ang balbal gid mami kay sabal ko nga kung sa iba siguro ma'am gamay lang ra pero para kanaton bisan 1,000 lang balbal gid naman para kanaton kay siyempre sa sitwasyon ko nga diya magpangkulang ko rin diya bisan man hindi ako makita hindi ako pa himo akang baligya ma'am pero sara nga anong mambalbal gid ma'am kay siyempre nakapakaluman ako kang tableta sa ginamitinans ko and then pakala ko panimalay naman. Grabe gid ang pagpapasalamat ni Nelfa kay Governor Cadiao nga wara nagkakalipad nga tugruan kang igtulapangod ang mga Antikenyo nya patas ka na. Siguro makuon ko nga sikob manan ko bisan ura kuon lang na may bata. Ura ka ko pamilya na dumakita ko kay Gov na ang pag-care sa mga tao, hindi lang kanakan pag-care sa mga tao, sobrang sa bata na pagpalangga na sa mga katangkan. So, grabe giglat na wala talang buong na diya, ganti politiko sila. Politiko, wala nga si Gov. Kung man alang ang bugan na ikaw, bugan na ikaw, di gagawin na sa pera ng tao. Pero si Gov, bisan, ano na ikaw kaalyado, kung kaalyado na ikaw. Daw wala tayo pinilian siguro. Sararama lang talang yung pagdulas na sa mga tao. Sabi yun, pamanti siguro pamaluyo. Pag-hearing kita na sa mga tao sa mga taga-antik niya. Ginapangabay ni Nelfa nga patas ka na, duro pa ang mabuligan ni Governor Cadiao kag padayon ang anang pagserbisyo sa mga Antikenyo kag sa bilog nga probinsya. Kabay nga hindi lang go para kananglan ang buglig sa iba man go nga nagakinanglan kay manan ko bugan naman ti ako ang nagakinanglan ka buglig talad kadya rakod man ng mga tao ang nagangayog ka buglig kaya mura kapasalamat kita po in advance kanimo nga kabay nga padayon ikaw nga pagservisyo sa atin nga probinsya kabay nga ang Ginoo magpakamayo ng imo ilabi rin sa imo mga kung ano man ang imo nga mga handom sa aton nga probinsya kabay Gov nga imo ra tanan matuman kay manan ko ikaw turok sa mga iba nga mga katawhan nga nagapakumbaba kang imo ang imo lang gid ang para sa ikamayad kang aton nga